Kemudian tadi yang kedepannya ya, yang kedepannya ini mungkin kalau ya ini bottom line 5 tahun ke depan. Ya, I mean like PNM or and Pegadaian. Ya, kita sebenarnya kalau dari sisi BRI ya, kita sih harapkan ya ini akan terus meningkat ya. Sebenarnya kalau kita tadi bicara ROE kita di 21 gitu, long termnya gitu ya, kita harapkan mungkin dengan kondisi capital yang masih cukup relatif tinggi gitu secara grup itu ya, hopefully sih ya masih di level 21 ini sih kayaknya masih sangat manageable ya. Apalagi kalau kita bisa naikin leverage gitu. Nah ini semuanya ya support dari baik PNM ataupun Pegadaian tersebut sih Pak. Sampai saat ini sih memang kinerjanya PNM Pegadaian sangat bagus gitu ya. Dan ya mungkin challenges-nya masih di OPEX sih, terutama untuk PNM sih. Nah ini yang kalau kita masih bisa menjaga OPEX growth-nya dari PNM gitu, bisa digitalisasi ya, ke depan harusnya akan jadi lebih bagus lagi gitu Pak. Mungkin itu sih yang bisa saya sampaikan. Topik berikut. Jadi di chat itu banyak sekali yang bertanya tentang kondisi Amerika Serikat. Mungkin saya akan tanya ke Brad aja. So essentially there are several questions. Point number one is what is the impact of U.S. inflation to interest rates? And then number two, how to avoid the case of SPB to happen in Indonesia and how Indonesian banks is different compared to US. And the last point is, what is the impact to the marketable securities that BRI own at this point? Yeah, so Indonesian banks are less likely to be impacted by something similar to what happened to SVB because in their situation, they had a lot of excess deposits that came into the bank and they took that money and they invested it in long-term U.S. government bonds or mortgage-backed securities, which you would think is a very safe investment. However, their funding costs started going up and they were not able to sell off those assets, so they did not sell them fast enough. However, for a bank like ours and most Indonesian banks, we have, if you look at our funding side of things, we have very high low-cost deposit base, which is right now for Bay Area, it's about 65% almost of our deposits are low-cost deposits, and we do have loan growth that we can lend into, right? If you look at our loan growth right now, it's just under 10%. For the full year, we expect it to be 10 to 12%, so it should pick up a little bit throughout the year. And where, for the most part, our portfolio of additional funds that we have that we put into government bonds, we put into relatively short-term government bonds. So right now for us, we have about 65% of our earning assets in loans. And over the course of the last 12 months, we've actually been shortening the duration of our bond portfolio. Now, actually, it's time where you almost want to do the opposite, right? Interest rates have basically come up to close to a peak. So, maybe they go up a little bit more, but what we're starting to do with our bond portfolio now is actually in the last month or so is to move out a little bit longer, because then we can lock in some of these higher interest rates. And when rates start coming down, we will see margin expansion because our cost of funds would come down, right? We won't do this too aggressively because our bigger goal at Bay Area is to see our loans to earning assets go from a very low level compared to some of our peers. I think Hanel can confirm, I believe Mandiri and some of the other peers are north of 70% loans to earning assets. And us being at only like in the low to mid 60s, we would want to increase that number. So right now we're operating an extremely conservative bank in any way you look at it, from the loans to earning assets, from the mix in our portfolio overall, from our
on our balance sheet to our total loans being at 8%. And as Tiwi mentioned earlier, our capital adequacy ratio being at 25%. And if we look at BRI historically, and I think this may go to your other question about as you know, being a former bank analyst and how you look at banks, you know, we would always look at book value. And when you look at book value, you look at how a bank should be levered and then the excess capital that you maintain. And that excess capital should only be valued dollar for dollar. Because if not, I could just give it back to you as the bank, right? Why do I have a right to keep your money when I'm not making money off of it for you and giving you an additional value? Unless I'm deploying it into loans and I'm making money from the spread on those loans. So with BRI, our situation right now is we still have a 21.2% ROE and our CAR is at 25%. If you look at Mandiri or BNI, they both have CARs that are below 21%. And you know, they're at a point where we would eventually like to be from a CAR. We want to go from 25 down to 20, 21% on our CAR. But what does that mean? That means our ROE is going to expand substantially based off these levels, right? So from 21%, our ROE would go up, especially as we're shifting into the micro loans. The problem with BRI in the past was always that you look at the micro business and say, this business is so beautiful and so well run. How do we get BRI to do more micro loans and less corporate and medium-sized loans? But now if you look at the company's strategy, it is to do that. And if you look at the support from the ministry, right, the Ministry of BUMN, they want BRI to focus more on the micro SME business. So this is all positive that we have support all the way through, not only internally, but from the government, which is our largest shareholder. And it's allowed us to pay quite high dividend right now, and we could probably even pay more of a dividend if we choose to in the coming years, and grow our loan book at a faster pace. I think 2023 is a little bit more challenged because rates were rising. So we didn't want to be too aggressive on the loan growth side of things in a rising rate environment. But I think when you see 2024, 2025, our loan growth will pick up and you will continue to see that shift in our portfolio. So what this means, not only is your profitability increasing, but as we deploy that capital, less and less of our capital is being valued dollar for dollar, and more of it is getting a multiple of 3 to 4 times book, and that would drive our valuation higher. So it's a really unique time for BRI right now, where the bank is aligned to do quite well over the next couple of years, and you have support from not only the top of the bank, but also from the ministry who oversees us as well. Oke, jadi mungkin beberapa kesimpulannya. Yang pertama adalah secara bisnis model bank di Indonesia dan Amerika Serikat sangat berbeda. Yang kedua adalah secara umum dari sisi inflasi itu menyebabkan tightening yang kemungkinan akan segera berakhir. Jadi bagi BRI justru strateginya sekarang adalah bagaimana take advantage dari perubahan siklus interest rate tersebut. Dan yang poin ketiga adalah secara neraca, sebenarnya BRI sangat konservatif dari sisi permodalan, leverage, dan bisnis model. Jadi secara umum malah manajemen berpikir bahwa profit mungkin malah akan naik ke depan sesuai dengan kondisi tersebut. Mungkin kita lanjut ke topik berikutnya yang juga banyak ditanyakan di chat, yaitu cerita tentang fintech. Jadi masih berhubungan dengan fintech dan teknologi, bagaimana resiko tentang cyber security, apa yang sudah dilakukan BRI untuk melakukan proteksi dari sisi data dan berbagai produk digital yang ada. Kemudian apakah ada rencana
bencana bagi BRI untuk mengimplementasi teknologi yang sangat baru seperti metaverse dan sejenisnya. Apakah pelayanan virtual yang demikian itu relevan bagi jadi gitu kita udah itu jadi salah satu fokus sih kalau di pengembangan di kita gitu ya. Kita sekarang ada juga divisi untuk IT security ya. Jadi kalau dulu tuh misalnya divisi IT-nya BRI ya cuma satu gitu. Terus nanti satu bagian itu nanti pegang IT security gitu. Nah sekarang tuh kita udah, karena kita paham gitu bahwa pengembangan teknologinya BRI sangat masif dan threat-nya untuk cyber security itu akan juga semakin meningkat. Jadi kita juga udah ada satu divisi yang handle untuk IT security gitu. Bahkan kita juga ada di sisi risk management tuh ada divisi untuk digital risk ya. Jadi untuk di risk management itu kita ada divisinya tuh tidak hanya kredit gitu, credit risk management division, operational risk division, tapi bahkan juga ada digital risk division gitu. Jadi nanti semua aplikasi-aplikasi BRI, produk BRI yang baru itu ya semuanya itu akan melalui assessment dari si digital risk ini gitu. Apakah sudah bisa lolos dari sisi itu digital risk-nya itu sih. Jadi kita sangat prioritaskan itu gitu. Karena ya kita paham sih dari threat-nya itu memang cukup besar ya saat ini. Selain itu juga sisi regulasi, IT governance gitu kita semua siapkan gitu. Mungkin itu. Terus yang kalau tadi yang pengembangan teknologi baru gitu ya, seperti metaverse gitu sih. Kayak ya kita masuk ke situ sih, karena waktu itu saya juga pernah diskusi sama teman di IT gitu. Oh ya kita ada metaverse, tapi mungkin masih sangat awal ya, karena kayaknya di Indonesia juga masih belum ini juga sih ya. Kayaknya waktu itu sempat sih kayak ada market kayak apa ya? Ada sih kita coba juga sih metaverse, tapi belum begitu masuk ke situ gitu lah. Jadi kita coba kembangkan di sini. Ini tadi fokusnya digitalisasi core-nya kita, gimana kita bisa ningkatin digitalization di dalam BRI untuk bisa ningkatin efisiensi sama produktivitas. Kemudian juga ada digital ecosystem, ya digital proposition, dan juga mungkin yang penting juga gimana kita bisa digitalisasi, membantu tingkat digitalisasi di segmen utamanya BRI gitu. Jadi segmen mikro sama ultra mikro gitu. Jadi ya produk-produk yang kita sekarang kembangkan lebih fokus ke situ sih. Nah, kalau tadi kan pertanyaan juga nasabahnya BRI gimana gitu kan. Ya itu sih. Kita lihat sih kita tetap nih fokus utama meng-cater need-nya dari nasabah usaha mikro. Jadi mungkin kalau mereka ya belum yang begitu sophisticated lah ya. Tapi yang kita pastikan itu adalah kita juga tetap kembangkan yang teknologi yang sangat advance ini gitu. Kita tetap melihat ke situ karena kita juga nggak mau gitu. Kita cuma kayak kita market leader udah aman posisinya, tahu-tahu nanti 2 tahun gitu udah langsung ketinggalan. Tapi at least kita sudah terus mengembangkan sisi teknologi itu gitu. Jadi kalau nanti ke depan ternyata karena kan teknologi sekarang sangat cepat berubah ya. Kayak mungkin kalau dulu untuk waktu untuk 10-15 tahun gitu untuk berubah, sekarang dengan teknologi itu perubahan udah sangat cepat. Nah kita nggak mau ketinggalan itu juga sih. Jadi intinya kita paham kayak apa sih nasabah kita. Jadi kita coba untuk melayani mereka, tapi kita juga terus mengembangkan sisi di inisiatif teknologi. Oke. Mungkin topik berikutnya dari itu ada pertanyaan tentang prospek dari Dana Reksa dan Bank Agro. Bisa cerita sih. Iya, kalau Bang Raya ya, jadi memang kita ini sejak tahun 2020 ya, maksudnya waktu itu kan juga tahun 2020 gitu tuh kita memang lihat ya, wah ini digital bank, fintech itu sangat banyak gitu, sangat masif gitu ya. Jadi kita juga lihat wah BRI itu ada satu subsidiary bank yang kita juga lihat di sini bisa kita kembangkan menjadi digital bank. Jadi manajemen BRI hanya fokus ini akan bisa menjadi digital banknya, inisiatif digital banknya BRI gitu. Kenapa seperti itu gitu? Karena kita lihat juga bahwa
memang potensinya kan yang tadi kita dari awal kita diskusi ya, potensi itu sangat besar gitu. Dan kita lihat bahwa nggak semuanya akan bisa di capture sama BRI. Ada niche market yang bisa di capture oleh Bank Raya ini.